oğlum senlerden kova yok mu? Boş bir şey. Suyu kovası var. Başka? Başka Çiti miti bir şey yok mu onlarda içeride filan? bakayım dur dedi. Bakıver ama içinde boya şey var onu dökme de. Attım. Al sen de şunu. Hani? Oraya attım. Gördün mü? Tamam. Bugün tahta atıyoruz arkadaşlar, inşaattayız. Bunları yapıyoruz arkadaşlar işte. Çalışmaya devam. Koşturuyoruz her seferinde. Buraları topluyoruz. Tahta atma challenge. Önüne mi? Hava düşüyor. Atamadım. Bunu böyle yapmayın. Şöyle yapacağız. Yeah. Bunlar yardım meclislerdir. Ben size şimdi yapılacak olanları göstereyim. Ben de bu işi biliyorum ha gençler. İnşaatçıydım ya. Kardeş. Ya. Tepeye atması daha kolay. Benim maksadım araya sokmak. Arkadaşlar. Alır diyorsan kastım. Nasıl atılmayacağını gösteriyoruz. Bakayım. Bak nasıl atıyor. Zamanında okçuydu. Mesleklere geri dönüyor işte yani. Böyle oluyor. Yapıyorum. İşte yapıyorum ben bu işi kardeşim. Benim güzel kardeşim. Ara sıra atamamak var tabii. Her zaman atamayabilirsiniz. Gebereceğim. Yakında gebereceğim kardeş. Güzel.
atıyor, ben atıyorum. Şimdi ben bunun işini biliyorum ya. Hepsi takır. Oh, kırıldı lan yarısı. Kız bir felaket. He? Yok. Kız ya. Şu Kardeş bu ne lan? Mazda oldu. Eksik verdim. Tek. Sezmen ne yapıyor? Yine akşama kadar ne? Ya. Of. Şurada bir tane getir. Kim gözüküyor? Bak, bir tane çok olsun. Bir tane kesiyorum oraya buraya. Çatıya attıklarım da görünsün. Biraz bunu geri alalım. Bak gençler. Beni de görün, havaya da attığımı da görün. Basıyoruz. Terledim ha. Sıradaki gelsin. İkili atışlar. Bu nasıl? İkili atışlar. Şu çatlak kısmı çekelim. Şu. At. Hiç çıkmadı dostum. Az daha şöyle olsa yola geldi. Aç kalsın paketi. Ev kuruyoruz. Ev. Şu üstteki onların hepsi tekrar. Hayır, Düştü. çok oturtmayalım. Geliyor. Kobe Bryant misali. Şöyle tutuyorsun birader. Yok, ona buna gelin. Şöyle sallıyorsun. Combo. Bak combo atıyor. Drama combo atıyor. Penceresi. Aklımda çiğ köy zamanı da böyle, başka bir şey yok. Nothing. Atamadım ya. Yes. İki attım, 3 düştü. Yemek israfı. Sen daha iyi misin? Çatı yapıyoruz. Altına bir şey takacağım oğlum. Bu uğraşmıyorum. Sen neden? Tahtalara getir. Yes. Evet. Kardeşim sen bu işi biliyorsun. Sen bu işi biliyorsun. Şu var. Ne? Şu var. Şöyle takılalım. Bunlar kalın, bunlar çakılmaz. Çivi geçmez bunlar. Bunları bu tarafa atıyoruz. Şunları al. Bunları al bakalım.
Güçlü atışlarımıza geçiyoruz. Tavan yıkma değerli. Boktan atışlarım sayesinde bunu yapıyorum. Tek. I am tek. Anladın mı? Tek atışlarım. Artık mesafe uzaklaşıyor. Atıyorum. Kardeşim ben bu işi biliyorum. Anlatabiliyor muyum? Güzel, telefonum çalıyor. Kimi? Şey, Yo. sanki öyle bir şey. Çalmıyor baba. Tavuk. Bizim o var ya Selma. Bu çatıyı çok aşağı indirse iyiymiş. Bu yalnız peyana çıktı. Şu adamın böyledir. Adam bak böyle yapıyormuş. Nagdalar. Neyse hadi bu adam işte Al şunları bir. Çok uzun. Belli değil. Belli değil arkadaşlar. Şöyle. İşte bu. İşte bu. iyi mi? İşte bu. İşte bu. Fazla. Öbür tarafa, öbür tarafa. Keselim fazlası. Koy ver dışarıda olacak. Çıkart dışarıda. Tek el tek. Öyle de koy koy kes verelim ya. Uğraştırma. Çok uzun olmasın da az bir şey olsun kes verelim. Kardeşim çalış. Çok az. Kafasını açıyorum kafasını. Tahta bu. Of terledim. Safsız ya, safsız. İyi mi? Bence var ya sen oraya 5-6 tane daha çıkartırız. İyi düşünüyordu o zaman abi kabul etmedi. He? Mustafa şunun üstüne. Kardeşim iyi terledim ha. Şöyle şuna sen hareket et. Aslında Hop. üstüne de geliyor. Hop. Hop. Oha. Durdu lan. Dur. Atıklarımın yarısı da değil. Atıklarımın yarısı yere düştü. Uzun vereyim mi? Bu da böyle gidiyor. Hiç umurumda. Neyse arkadaşlar bu video da böyle olsun. 15 dakika içinde 150 tane çatı yolunun altına challenge yaptım. Beğendiğinizi umuyorum. Kanala abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın kardeşlerim. Hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın. See you.